Bandolo msango mbe na binyo. Onyola jowela sula bonu bwa wenge dimalanga okalata Lukas bepasi mwaba na benei miemba boteya mwanei na mitano na tena mwanei na lombi ndena di malanga esele biso dilonge ebweya na mwanei na mtoba kana ngengeti sibenno mwau mwenen. Kana ngengeti sibenno mwa mwene keinyano ibusi idiba wasematomba na nduta onyalonge tebolando lo esimatomba dimongobele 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 na ebolasu wasematomba na nduta onyalonge tebolando lo esimatomba jabeyaki ngabosano bawutu dimenela ojanubi langwemo tonjikasono bole dino Yesu imendejo ngobele wa omoi dimongobele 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 na ebolasu wasematomba na nduta onyalonge tebolando lo esi matomba. Disom tete wamomene namse biso ne yalango Kristo Yesu. Amen. Lukas mwaba na benei miemba mwanei na mitano na tena mwane na lombi ote neti la bena na mo atele babo mulopo na basontane betiledi akwala ne babona nika nde etila beno na Kristo angamen kusa ndenge na pumbwa pe okwedi obunya bolonde milalu na na bamende langwa jatele na lakise la miobe odinala otete na matumba mese botea o Yerusalem binyonde lembonga man mambo. Amen. Bandolo o Yesu mambo maba pete pete lambola bosole na papa lobande atele biso milopo na disontane. Kristo abodini ka onyola bokwedi bao oweni jenowa olanga. Dine tongo lende nge yena a kakano o nyola babese bena be o mulon mwa longe mwemba na mo. Beledi to meeting mama nongo be ombusa bepungwedi bao mende jatele na lakisabela miobe. Nike bolane mwana mwa minyambusa bepumbwedi nika imabolane pe na tena nini nyongo. Nde nika nyanga mempe be mwenya tobo tobo nin ponda oweni midio mi malondo no bana baloba na bobsela nyolo oko onjeye na esi bolabe babo wonja. Jombo teneni mpong to jiba ba masobe no omlongma badubedi ke di matengene kwalana belangwidi o nyola jatele ibeni polao botea na mwemba mwa loba. Papa loba momene ongwane biso na didongo dibe biso mwenya ebanja esi be mo tobolanela mdi msangi Epolo e sí mɛndɛ́ óɓɛ́. Ana mse yalao obdana la Yesu Kristo. Amen. Tete masomo mabe na wa onyola muya na ndolango. Lisomo wa onyola yene yala e mabele biso. Ojatele na jumwele biso onyola kangonya bebebebe oswele biso dangwange ya ntengen. Son ya olonde biso olonge. Amasosme owa onyola mikusa na bana banywe. Onyola baboedi onyola bato babeboa. Masosme owa onyola nuto nune nubolone muna. Masosme owa onyola mboa sute. Masosme owa ate onyola mwemba mongo. Ongwanena belangwedi bajatele na balakisabela miobe betimbe betimbe wa bepe biso Christian te tete na didangwende onge ajatele onge alonge e dibi epe olakise miobe ma mo na nune. Amasosme wa Yehova lobala longe onyole kombwa su. Mwemba mongo mwete kengenge. Kebola ope mabe kengenge totne kombo. Ndoti pembale o nyola yambisela mloma badubedi ba iwie. Abea biso bonumbunya odangwane biso. O edia jatele. Jatele la mbale na lanji bamlema. O Kristo Yesu sango. Amen.